Ale whengela tātou mo tātou raunga. O te mina o te au meiro tu spaia e whao ngā. Wa e lengi mau o tusi lunga na o tasi an mau le au tu. Ia ai o te mina o tātou te ui. I le tātou tu spaia ke nese lusu ruiva. Alau whei tātou te taro. Heavenly Father, this evening, I seek your Holy Spirit. Ine ia mawhai eile tuai na manino le whiao. A o avatu le exegetical sermon lea i le lato whaakufonga. Le tuai nā tia tangata. Ai susurulunga le mana lo wa fionga i lo tuspa ia. Ine ia mawhai eile matu o ese manmenei. Ai wa manino lau upu. Ma o ngā lau upu moi matu. I le nea fiafi. O le matu te talo le te mā o na oisu. Amen. Leo ye nei lunga le tatou screen le tatou mau au tu. O lo mau le tusi o Isaia 5:5 fai pu valu maliva. Isaia mta pu 5:5 alana fai pu valu maliva e fa pea. Awa o manatu e le o lo tu manatu. O wala e le o tu wala wa feta lai ma Yehova. Awa e pe ona sili ona mawalunga le langi. Ile la langi. Wa fa pe ona sili ona mawalunga wala. I o tu wala. Mo manatu e sili i o tu manatu. Ia nari e fa pretani ia lunga mo tu. Ia tarvo. Ai fa meini mo o tu. E masani no whangaso, awa o manatu, my thoughts are not your thoughts. O wala, o le tua le e whetarai, e leo o tu wala, wa whetalai mai ai ova. Ai whawewhe po iwa, ina ia whaatilia, i le tātumtanga ruenga, toi manao le tua matua i sa mana whai po iwa, awai pe ona sili ona mawalunga le langi. Ile la langi. E te whiwaru valele te e te whiwaru nunga. E te le tau oka se langi mo tuam la maunga. A fe mei mo fa pe ona sili ona mawalunga i o wala. Compare le tua. Fa pe nana sili ona mawalunga wala i o tatu wala. Mo manatu e sili i o manatu. O whautu ina fi au le nei i fiafi, whaapea. E sili lava ala, ma manatu le tua i lor tangata. E sili lava ala, ma manatu le tua i lor tangata. God's way and thoughts are always better than ours. E nā i tu spitau raro te lese lo suriva. E mea manau sa tani se ti e tātou istaimi. E te manatu ama sa mala, e te mawa whauro soifua, mo loo langa. Pe fieni mea o te tūre halo sao. Ma loo le sirifia, e leo le fina ngalo le tua. Ia, mautu mai, ai o la tātou tusi, ke nesu ta puru suruiva. O le tala lea ia kopo pa whaitawina. O natu ia kopo le vai. A natu le vai, mo whairo iai, whapupultara. Whamai o whetau teo mai ai, whamai o mātou nei mai karana. Whamai no toti sirfia te ngata ingoi a lapana, le atale i nā kori. Ai siavu si le ia kopo, a wā o nāpana, o lapana, o le tua ngane lontina. Te oro, me tau mai. Te neu te me tau mai whaman mori. Ai whamai e iei le te me taila ingoi a nā sela. O nā sela lea, o nā whiwhine o nā pana. O le tala māsani, ai, o te mnau te o mai whaipu se furu. Wei loe a kopo rā sela, le a whiwhine o nā pana le tua ngane lontina. Ma mā moe o nā pana, le tua ngane lontina, ona se so. Ona so atu ai lea o Iakopu, o furi ese le mā. To se o latu le Iakopu se swani, whainu o mā moe vai.
O le tatou la mai le fai pusfulu lima. Ona fai me eno la pali Iakopo, ai au ona fu me e ia tia. A wā o oe o le uso. Ia fai me ia tia au. Pese a sa ututongi. Ona sau le fai pusfulu ono. Ia, lino mas, tatou fai tau fai pusfulu ono, fai tau. Na ia la pana fafine to o lua. O le ngō le matua o lea. O le ngō foi o le ikiti o la sela fai tau. O lea o leanga o na mata. Au. O le mea mua te whina o mai. Wa tau mai loa, because never ai lo Iakopo ia la sela. Ra sela. Wa mana o ai. A famile upu le fionga le tua. E lua le whanau tene lea o lapana. O lea ua leanga o na mata. Ai whaitaure le tuspaia e Peru, the Hebrew. It says that o ia a tu whasa mo sa o moau ia. O lea e lea o le tele pei o la sela. Ai whamei ua leanga na mata. Le tawaso lea. E leanga vai lea, e le whapewa atu lea, te au tolu tangata le vai lea. O le opau ar vai vai whasa moa lea. I familiar Peru, the Hebrew Bible, said she was not as pretty and beautiful and lavishing like Rachela, but Rachela. I familiar por tuspa ia, au Rachela, wala le leile tino. Wala le leifo maona mata. Apa mai so amin. So le teria tangata whapele ka i sia tātou a. Le ngatu mutoi maa naia mata. A le maa naia fo ia fōringa. Amen. I ia le tua. Ona whamila ia. Wa manao Iakopo whai pusfurwamu. O manao Iakopo ia Rachela u whai atu ia tia. O te au auna ia tu e tau sanga i fitu. Ona Rachela lua fina o pito i titi. Whatu lo tonu le Iakopo. Ia, napana. Ona unga lua e tau sanga i fitu. Ine mwheno onofo mo lua fina le titi lea. O Rachela. Fitu tau sanga. So le toa lofo a toa haunga ese a. Te leo ia oina te alala mai pite me whaile au na le. Fitu tau sanga. Ai na yeile me na tupu o te noa te silai. Ona whātau nuu rea. Ai sila whai polua sfulu. Ona au nei leo Iakopo tau sanga i fitu. Ona o Rachela. Mai tau nei. Wa pēsia i o nei aso i titi. I lona manatu. A wā o lona manao tele i ate ia. O ka sea lofa Iakopo ia Rachela. Fitu tau sanga. Ai nongo te me whaia nime. Ai whamei tuspa ia. I le manatu Iakopo. E pēse mei tiki pe o opo whawara. Anga lo whawara aunga Iakopo. Tasi lasta o haki tau sanga. Fitu tau sanga. E ngā lue ai. Hai pei e ona manatu. Wiki se temi. Wiki se temi. E ele application of fear play mai. Ai sea wai titi ai. Wale popole o na malosi fitu tau sanga. O lona lofa ia Rachela. Apa mai sa amini. Oka sea lofa fa maui. Oka. E fa penari nga luenga le tua. E nga lue no tangata. Ai fa ngatu uto i lau mai ana me fai. E mafua na mui. E mafua na whainga ruenga le lei ai toi langa mai. A wā ele o moni lo na lofa. Ai a moni lo tatu a lofa. Ile ngā ruenga le tua. Ma moni lo tatu a lofa ya Yesu. Po la me te tele au mai. E pese mei titi whatau wā a ia tāua. Ai sea ona le a lofa. Tāua ya Yesu ki riso. Wa matoa e siri lea. Apa mai so amen. Ma nea. Wa uma fitu tau sanga. Amen. A wa fai ni fa putara. A wa fai ni pati, wa fai ni fai po.
Au whai me lea la pana. Ina ua o le porna. Ua nofo la pana. Le tamana sela me lea. Ua swap. Ona ola il po. Ua lei. Ua lea o whapea i o la sela. Ma le loa o lea. Ia, e le tato tuspa ia. Te u whaise upu whare tonu. Ua o la fiafi o na wei leo la na fino lea. Ua o mai a tia rusu tolu. O na rua i leo ia te ia. Ua matu la pana lo na fino lea o na fine. Se lepa o whai mana o auna. Lua su lima. Ua o le tai au wha auta mai. O lea. O na whai i lea o ia ia pana. Si ale nei mea ua e whai ia tia. O te leo una ia ia te oe ono la sila. Ai te whaitau pia. Whanai o le anga nuu. O le lātou nuu o korana. E le me whaina nofo le teine laititi. A le nofo mai le teine matua. E matua la lea ia la sela. Ona toi whaila ia resi tonu. O toi whai ia Jacob Liston. O te toi ngā lua tu lesi fitu tau sanga. Si ana o taita. O lava. Ia o lava lea. Lea. Good one lea. Ai watua. E le mana o ia lea. Lai lava e alu mawhau whau o ia la sena. Whai rolo tanu ia la pana. O te toi whianga lua tu lesi fitu tau sanga. Molo ta whine leo. O rasela. Watu lo la pana. O le. Ia toi sau lesi fitu tau sanga. Te manau te me tau mai le launga le nei a fiafi. E lei manau ia kopo ia la sela. Aina manau le tua ia lea. A whenei loa. Ia la tatou tispa ia. O iei fwoi me o tupu ia lea. Wa lewa no fwone lea ma ia kopo. Ma le lore lei ia Jacob a lea. E leo manao se Jacob ia ia. Le lama manao la nauso o lei titi. O la sela. Nga lue loa Jacob. I tau sanga e fitu. E nga lue toi maua i la sela. A lewa nofo ma lea. A wai me wa tupu ia lea. E waita. Whairo lea le mea. E whapea. O le a whai manofo malofa Jacopo ia te ia. O te manao te sila laro i le whai upu e tolu tasi. Wa sile fia i ovo wa ino sia lea. O na wha ngā au whana wina lea o ia e ia a o rasela wa pā ia. So, o le upu le wha o ngā tuspa ia. Wa manao le tua te tala. Ina ia mawhaina wha nau lea. Ai wa wha pāla sena. Te ufu te mi tau le mai. Aisia, wa i lo le tua whanai. Wa siri fia, iova. Wa i no sia lea. Ona manatu lea lana mawhau whau. Au wha nau siana atali. Mo Jacopo. Toi sau mawhau Jacopo ia te ia. E pese competition oso ia. Manau Jacopo ia la sela. Manau lea ia Jacopo. Ai loa nofo nei la ua ma Jacopo lea. Ai loa toi malua lisi fitou sanga mo la sela. La tātua. O te mate sisila le screen e nei a fiapi. O i o e sisila i. Ai si tātua i. O te mate whitau miwhai ku tolu sulua. Ona toi leo lea. Whapelea, lea la. Wa whanau lana tamatani. Wana whaingoa. Ia te ia o rupena. A wā wa whapeana. Wa sila mai ova. I loo tinga. O le nei. E alofa mai ai lau tani. Ia te awai. O meia. Le tama whai lea. E maua na na tane. Na whanau lo lea. Wa tō. Tu rou. Whai ngolo ia rupena.
Minga rupena wasila sila mai over lo tinga. Behold the sun. Le la la lofa mai nei lo tane a tau. Tasia vai a kopo ya I matala na tali lo rupena. Manao ya tau. Pitai ele ai. E vai atua ya kopo. Nga lue ma rosi a kopo le au mal po fitu tau sanga. Ona fa peila. Ya ola va ai la. Ele leile le tatu ai. Ele fionga le tu tolu. O toi to foi oia. Wa whanau lana tana tamatani. Wa whapeana. A wa whafufonga Iova wa inusia. E le malea. Wana au mai a te au le nei tama foi. O ia whai ngoi a te ia o Simeona. Te leo koutou ngau mai. O Simeona. A wa whafufonga mai Iova. Wa inusia. You ever heard that I was unloved? Whanau mi Simeona. Ai vai atu a lea ia Iakopu. Lai ia ma se anu mai Iakopu. Se ese foi tue ngā lofo le Iakopu a. A le te ma whai a lea. Ia maua le lotus ia Iakopu. A wā wa whaafonga. Me tau mai. Mua wa silfia mai Iova lo ti ngā. Lua a wā wa whaafonga mai Iova wa inusia. Ia, that's all. Tolu suwha. Ua toi tō o ia. Rei lama tamu whai lea. E maure loto Iakopo. Ua toi tō o ia. Ua whanau lana tamatane o whaape ia o le nei. E soso nei o mā loto. E soso nei o mā loto ma lautane. A wā o whanau ia te ia tamatane e tō tonu. O le mea lea, nā te lia whaingoa ia te ia, o levi. O le mate o lea la, wa tolu tama. O la so nei mā loto o marutane, I le tolu o anatali ia. Levi, e so nei mā loto, wa whanau tama I tolu, attachment. Yeah, God's ways are not our ways. Ya Lea, ya Jacopo, le manau Jacopo, o Rebecca po Rasela. Malele lua, malilo ya Jacopo, le mea la tupu. Il fait une toile, il fait une faute. A tu me tau mai? Ya, le lau tato whai unga tusi. Whai upu tolu sfurma lima. Wa toi tō foi o ia wa whanau. Lana tamatane. Wa whape o ia. O le nei. O te vivi ia Iova. O le mele wa ia whai ngoia tia Utah. O na pā lea o ia. Au e silsile lunga le screen. Fede fala po screen sili fo. Au e silsile lunga le screen e ne fiafi. Rupena. Te no te meita mai matua. O manatu o te ngata o manatu le tua. Rupena wa silsile me Iova lo tinga. E tau mea lea mea. O lo tupu ya tia. Simeona. A wā wa whaafufonga mai Iova wa inusia. Levi. Ia atonu e se so nei ma ua loto. Ma lo tane. Le wa tolu lo whanau. Ai saulo. Ai wa ngalui ale nganga o le tua. Whanau me noa Utah. Ona whameila ia wa excel na tali le to te sisira. Ina whanau whameila o Utah le. O le nei, o te vivi I atu ia Iova. Apa mai se wa amini. O le nei, o te vivi I atu ia Iova. Tō silfio tō.
e yei mea po se whaamianga le tua na ave a wā ele manao e whaitau le mta upu tous furu ma tua mta upu le luas furu. But if you read in chapter 30 lewa pā nei lea aene te talo pea ia la ina wa nofo o marfitu tausanga a Iakopo nofo le malasela tu sa o rasela ma lea wane whanau rasela mentu na te talo na wa pā a tu lo ona meila ia le au na rasela e mawelor wha matalona mawel whanau sei o le teimi wa toe avi me ia lea te tala le tua le tu lo le manava lea toi whanau whanua ana toi foi le ia rasela fa me wa tali le tua i le te talo rasela ona toi mau le tamu le muli lea o Iosefa ma peni amina ai ele ta ua au mai ai Utah because i le manatua lea o lea na whahari o na tinga na manatu ia it's unfair ai e se le fia lea o whamunianga le tua ia te ia mua o lua hoi tonu a tonu ai sauna na wha Utah sa wha peifo lea o le nei o te vivi i atu ia Iova o la le whamunianga a lea na maua nana me ia Utah te na te sila i le tusi lea tatu o te vou lena tatu sui tusi o le tusi lea o Mateo e sa pese o le tusi lea Mateo leo te mea o te sila ai o le tusi lea Mateo o le ngapa Yesu e ale ngapa Yesu ia le tusi lunga o tatu screen o le tusi le ngapa Yesu o le ngapa ai o Yesu o le atali o ta vita le atali o preamu na whanau a preamu i ako whanau i ako Iakopo le nofo malea na whanau Iakopo Utah wali tina Utah o lea ma o na uso se ia o mei lava na whanau mei Yesu Keriso no langi nei sa le mana o le tua e whanau mei a Rasela ana fili le tua Utah le atali ma le tamatama o lea e whaime whaamnianga e ei teimi tate manatu e sao tato manatu ma le tato le loa ma silfia o le tua e te leno na silfia o ana nafi o nei ma tai ao e tele no to whai a tato i ei teimi e tuli e tato sao e tuli e wau sao ma le loa e silia ala ma manatu le tua i lo le tamata ape mai su amini i lo le tamata i te mi tatu titi ngai pe o lea natu i le fea e foi teimi tatu natu ai o au mo Yesu tu si fiuto tu mantua le tala lea a pase singalu la unga nei sa pati o tune atu tusi lana wo au tusi lana wo fa mai lana tusi pe tate vale sami ula lo iai ngata fe ai o lo iai mo sharks ma fo sharks fa samo o malie se o te o ai ate o il pole nei pe tate va foi il va matua o lo ele ona ma ngata ma manu fe ai aua te popole o le pole ne o te o ia te o lo lofo ia te o he se po la le vale fepe ma va o fea po la foi lo le mfenesa vali o te o atu ia te o le pole nei ona tusi la ia la ai family atu a fei timu nani so i wale me whaina ua atu papena te le tatou e mo le maua le tu o le ola ma le malosi o le ola po le oti mo Yesu ai o nei me iti
ia a whai timu, whamari atu, o le mwhaina o atu. E mori mau me te tele, e whai roa me te tele, ai pala ai me iti. A pia mai so amini. Mena whapena lea, tātou au nanga. Awa te mei tau mea se me leanga. Mei tau mea fia I tangata. Mei tau mea vi I le tua. Ine me whai ai le I loa whaungianga le tua. Te mentua le tala ma senu whamtala ina. O le tangata foilia na alu o le monk. Te upo la wha Samuel le monk. Tangata foilia le Shaolin Temple. Ina wasa auni ma ta pena me lato anga pese ti mai walu. Mai ena alu. Ai alu tangata le ki tolu le monastery. E 5 tausanga 5 tautala. Ai uma 5 tausanga wa ma whaine te tala ainga watu asi. Ai nao le lua na upu. E me whai. Uma 5 tausanga. Look forward uma la ainga. Oh uma la ainga. Wa nofo mei loa le monk lea. Wa sele no na ulu wa ia pe o tangata Shaolin Temple. Whamtala mai nofa. Wala to rei po le hase tala mai. Ai tu watu na wanoa familia monk lea. O amai o familia monk. Bed hard. Le moinga o le maloia. Uma upu. Toi whaatari resi 5 tausanga. Le wasfuru ni tausanga. Toi watu maainga toi look forward. O upu mulmuli bed hard. Ai watu ris furu tausanga. Toi whaalongo po la se tala. Ai wha mai food bad. Se furu tausanga. Ai nale lua ninga. O le moinga mo malo. Mo le me ai reanga. Whapena te le teimi a tātou. Whapena mea le vai ei lea. Na o me se na me ai ngano ia lea. O la tupunga mai Yesu Karisto. Le tupu o tupu. O le tupu o file mu. E sau ai le whanau ana whanau na le whanau. E sau ia te iho lea. Le whaumia. E CBD. Se le ngona na nei e fiafi. Se le ngona na nei e fiafi. Whamene ma o tu. O wā o manatu. E le o tu manatu. O wala e le o tu wala. Wa whetala I mea I owa. Ona toi a meila ia whanau tele. A wā pēia na sirin ma walunga le langi lo le laro langi. Wa whaapea o na sirin ma walunga. O a wala I o to wala. Mo tu manatu. E siri o tu manatu. Ape me so amini. A whaara whamela o tu le le fiafi. E le siri lava. E siri lava ala ma manatu. O le tua. I lo tangata. God's way and thoughts are always better than ours. SMT. Tene lopo la alo savalinga ma Yesu le neva Yesu. Alo te talo le nea fiafi. E ne mawhai. Wa yei lava teimi tatu te manatu e tatou patangata. Mutua I sa o au. Si se mo o sa o au. Ma tatou le loa. E leo fina ngalo na le tua. No te talo le nea fiafi. God's way and thoughts are always better than ours. E le suafo Yesu. Amen.